Moi drodzy, musimy se pogadać. Dawno mnie nie było, znaczy ostatni film na YouTubie się pojawił dość dawno, ale to dlatego głównie, że robimy sobie trochę inne rzeczy, znaczy wiadomo, streamuję codziennie i razem z Dawidem, razem z Bąkolem chyciliśmy taką współpracę z Allegro przy okazji naszych śląskich recenzji i tak na marginesie nowy odcinek śląskich recenzji pojawił się parę dni temu na kanale u Dawida, ja wam go nawet tutaj w linku, znaczy w opisie pod spodem go wam podlinkuję, także obejrzyjcie sobie, złapkujcie i za niedługo będą się pojawiały następne. I co, słuchajcie, chciałem sobie tak, w ogóle włączcie sobie jakąś muzykę w tle, jaką tam chcecie, jaką tam uważacie za odpowiednią. Ja wam nie będę narzucał odbioru, znaczy ja wam nie będę narzucał doboru muzyki, a do tego nie chce mi się szukać nic, dlatego wolę, żebyście sobie sami coś znaleźli. Mam tu Pixelvoxa w ogóle przy okazji, nie będę kłamał, już go otwarłem i zobaczymy sobie, co jest w środku takiego. Coś takiego, to jest ze Zeldy. To są takie, no to są frotki, a to jest taka duża frotka na głowę. Jakby może będzie ciepło i wrócę do biegania, to powinno się przydać. Takie zeldowe, widzicie, fajne, bo na przykład jedne możecie dać dziewczynie albo chłopakowi, albo z drugiej strony to w sumie nie dawajcie, bo nie zasłużyli se. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest takie coś, Ice Sword. Tego się nie czyta sword, to W jest nieme w tym wyrazie, nie wymawia się go, zawsze mnie to denerwowało, jak ten był sword, to jest sword, czyli lodowy miecz. I to są takie foremki, to są, moi drodzy, foremki znaczy to są te uchwyty, rękojeści, o, i to po prostu zalewacie wodą, to się wrażo, o, i możecie sobie... No. Ej, w ogóle światło się zmieniło jakoś tak. Nie wiem czemu, ale dobra. I możecie sobie zrobić eleganckie lody do... lody, nie ma... Zegz! Możecie sobie zrobić eleganckie lody do drinków. Zimne drinki skurczają, wiecie, złamane serce. Dobra. To jest konkret. Jak ktoś oglądał bajkę Czas na przygodę. Adventure Time. To jest, moi drodzy, film. Znaczy ja tej bajki akurat nie oglądałem. Znaczy no wiadomo, kojarzę. Jak każdy, kto tam neta ogarnia. I tu jest napisane Con la espada dorada de Fin. Co znaczy... Nie mam pojęcia, co to znaczy. Ale oryginalne, tutaj firmowane, wszystko, Cartoon Network, bajery. Całkiem spoko, no. Na półeczkę będzie. To jest to. To jest, o ile się nie mylę, ze Zeldy tarcza. O, tarcza ze Zeldy, taka antystresowa, taka działająca w ramach takiego cycka antystresowego, że po prostu jak się dostaje kurwicę, to się dobierze i już jestem cały odstresowany. No, to jest dobre. To jest dobre i można sobie te palce wyrobić. No, to jest to. Tu jest Licensed Guest Giver. Taki pin. Jak to się po polsku mówi pin? Przyczepka? Przywieszka? Odznaka? Wlepka? I jest koszulka oczywiście. No nie będę udawał zaszokowanego, bo już widziałem wcześniej, jak ona wyglądała. No chyba to jest ze Zeldy, no. Co tu jest napisane? Did someone say? Did someone say? Czy ktoś powiedział i jest taki miecz? To jest ze Zeldy, nie? To jest takie... Nawet się chyba nie powinno sprać tak szybko. Myślałem, że mi na kichnięcie idzie. O, jednak przeszło. No, i to tyle w zasadzie. No i taki Pixelbox, moi drodzy. No i Pixelbox możecie sobie kupić. No, ale to nie jest wszystko w zasadzie, co chciałem powiedzieć. Słuchajcie, na YouTubie ostatnio najgorętsze tematy, czyli mój ulubiony streamer, i tutaj nie będę operował nickiem, bo też w sumie
po co, a to w sumie każdy wie, o kogo chodzi, dobra. To jest taki, wiecie, to są tacy ludzie, którzy chodzą w górach mieszkają, mają takie śmieszne kapelusiki, ciupagi i sprzedają oscypki. To jest taki góral, nie wyszło mi to. To jest taki streamer, który się tak nazywa. Nazwijmy go kodowo Baca. No i ostatnio pojawiła się taka, prawda, ostatnio jest to temat, prawda, numer 1 na YouTubie, że pan Baca jest pedofilem. Bo pan Baca, jak wiecie, a może nie wiecie, streamuje sobie na YouTubie. O ile się nie mylę, jest zaliczany do tej takiej nowej, powstałej dosłownie może z 1,5 roku temu, znaczy w ogóle ten termin to on się jakoś tak pojawił zupełnie niedawno, patostreamy i patostreamerzy. Znaczy kiedyś po prostu jak ktoś robił chlew i tam pił i coś tam odpierdalał, to się mówiło patologia, a teraz jest patostreamer i patostreamy i to wiadomo Magical tam i inny jakiś Rafatus, no. To jest tak jakby taki branch, taka odnoga, taka gałąź streamerów, to są patostreamerzy i patostreamy. I to jest taki pan właśnie, który takie rzeczy robi i jego zajęciem głównym na tych streamach jest, znaczy w dużej części, bo on tam robi kilka rzeczy, dzwoni na prostytutki z Roxy, gra w FIFA, tańczy z drzwiami, takie różne aktywności, to on między innymi na portalu Omegle, to jest taki portal, w którym po prostu macie kamerkę i łączycie się z innymi ludźmi, też oni mają kamerkę i na przykład można to sprecyzować, ograniczyć do ludzi tylko z Polski, to chyba po języku tam się segreguje. No i po prostu wiecie, przełączacie i na kogoś trafiacie i możecie z kimś sobie pisać albo rozmawiać. W sumie to nie wiem do końca co. To jest taki czat, tylko że z kamerką od razu. O, tak to powiedzmy, jak były czaty na Interi czy coś takiego, to jest taki czat, tylko że od razu jest też do niego kamerka. I on tam przegląda, no i są takie głosy, ja tego sam nie widziałem, że on tam namawiał jakąś 13-letnią dziewczynkę do pokazywania cycków, ale sam też byłem świadkiem, jak ten pan Baca rajdował tam na YouTubie streamerkę, jakąś bardzo młodziutką dziewczynkę, tam 8 czy 10-letnią, z wyraźnymi jakimiś tam seksualnymi tymi, wiecie. No wiecie, no gadanie tam do dziewczynek w tym wieku, żeby się je ruchało i czy poskaczą po chuju i tego typu. Kurde, wyłączę mi monetyzację na tym filmie, a zarobiłbym na nim pewnie ze złotówkę. No to jest trochę niewłaściwe, nie? I ja nie wiem, czy ten pan to jest pedofil, czy nie, ale widząc jego, no z dupy się to nie wzięło, ta akcja, a znając trochę tam, bo mam często za dużo czasu i takie rzeczy sobie śledzę, to myślę, że faktycznie tak być mogło. Znaczy, co jest śmieszne, wiecie, śmieszna jest po prostu, dlaczego o tym mówię, bo po prostu hipokryzja sytuacji jest potężna. W sensie, kiedy człowiek robi coś takiego, kiedy, że tak powiem, niepochlebny sposób wyraża się bez dania racji o wielu postaciach i generalnie zatruwa życie dużo ludziom i potem nagle dziwi się, że 2 typów w kominiarkach wyskakuje z windy i ten ktoś obskakuje w pierdol, nie? W sensie nie, żebym pochwalał bicie kogokolwiek, bo oczywiście nie pochwalam, tylko trochę konsekwencji, nie? Trzeba sobie tak jakby zdawać sprawę z prawdopodobnych konsekwencji swoich czynów. No a ten pan potem siedzi i płacze i on mówi, że on faktycznie może robił źle, ale on sobie nie zasłużył na coś takiego i że wszyscy są przeciw niemu i że się sprzysięgli przeciw niemu i on płacze i on jest zdewastowany psychicznie i go niszczą i no. Znaczy, ja nikomu nie życzę źle, żeby się źle czuł i tak dalej, ale jak już mówiłem, kiedy następuje jakaś akcja, trzeba się liczyć z przypuszczalnymi konsekwencjami, no a nie potem płakać, jak pan Baca. To jest jedna sprawa, to myślę zdechnie tam za góra paręnaście dni, tak jak zdechła wielka afera z Ukrainką i z Isamu. A druga rzecz to jest klaun morderca z Koszalina. W Koszalinie w środku lasu w chatce mieszka klaun morderca, który robi sobie sesję na Instagramie i po prostu szał, pał, jeżdżą youtuberzy autami i go szukają i streamują, kurwa, 20 000 ludzi, klaun morderca. Co prawda nie jest mordercą, no bo nikogo nie zamordował, nie? A przynajmniej nic o tym nie wiadomo i w sumie to no nic się nie dzieje tak naprawdę. Ale afera, raczej chyba już jest po aferze. Czy to już jest wyjaśnione? Coś było chyba, że to jakaś akcja w ogóle przez Spotet nakręcona, czy coś. No,
W każdym razie, wiecie, wypadałoby tu tego mema z tym murzynem, który się... No, to w sumie tyle. Ale tym właśnie YouTube żyje i warto zauważyć, że mamy dopiero 20 marca, albo 20 marzec, nigdy nie wiem, 20 marca i już jest tyle afer na YouTubie, że ja wam mówię, że jeżeli chodzi o afery, tak zwane dramy, to będzie dobry rok. Będzie obfity w takie wydarzenia rok. Tak zwiastuje jego początek. No. I co? I to tyle. Ja wam dziękuję za uwagę. No to sub i dzwoneczek. I łapeczka w górę. I media socjalistyczne. Zapraszam was na Facebooka i na Twittera mojego. I na moje streamy na Twitch TV Niklaus. Wszystko macie w opisie. No. I to tyle. I mam nadzieję, że jesteście w dobrym zdrowiu. Ja się dopiero wyleczyłem. Także mam nadzieję, że wy nie będziecie chorować. Zamykamy ten szałot. I moi drodzy, widzimy się.